بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بعد دوشش ди хьэдис дерсхэми хьэдисхэм я бжыгъэкӏэ плӏыщӏрэ еплӏанэм дынэсауэ арат жиӏэмэ. Дызыхэтыр псалъащхьэкӏэ шыӏэныгъэм теухуа псалъащ абы теухуауэ дыкъеджэн дэ хьэдис къакӏуэм. Сообщается, что Анас, رضي الله عنه, сказал, у Абу Тальхи, رضي الله عنه, болен сын, который умер, когда Абу Тальхи не было дома. Вернувшись, Абу Тальха спросил: «Как дела у моего сына?» Ум Сулейм, мать ребенка, сказала: Он всем успокоился», и подала Абу Тальхе ужин. Он поужинал, а потом переспал с ней, после чего она сказала: «Покормите мальчика». На утро Абу Тальха явился к посланнику Аллаха, صلى الله عليه وسلم, и обо всем рассказал. Пророк, صلى الله عليه وسلم, спросил: «Вы провели эту ночь вместе?» Абу Тальха ответил: «Да». Тогда пророк, صلى الله عليه وسلم, воскликнул: «О Аллах, благослови их!» И впоследствии жена Абу Тальха родила мальчика. Сообщается, что Анас сказал: Абу Тальха сказал мне: «Отнеси его к пророку, صلى الله عليه وسلم», и послал вместе с новорожденным несколько фиников. Пророк, صلى الله عليه وسلم, спросил: «А прислали с них что-нибудь?» Анас сказал: «Да, финики». И тогда пророк, صلى الله عليه وسلم, взял их, разжевал, разжевал, достал разжеванные финики изо рта и положил их в рот младенца. После чего нарек его Абдуллахом. Аль-Бухари, Муслим. В той версии этого хадиса, который приводит Аль-Бухари, сообщается, что Ибн Уейни сказал, Уейна. Сказал, один человек из числа ансаров сказал: И я видел девять его сыновей, каждый из которых стал чтецом Корана», имея в виду сыновей этого новорожденного Абдуллаха. В той версии этого хадиса, который приводит Муслим, сообщается следующее. Когда умер сын Абу Тальхи от Ум Сулейм, она сказала своим близким: «Не говорите Абу Тальхе о его сыне, пока я сама не скажу ему». А когда он вернулся, подала ему ужин. Он поел и попил, после чего она украсила себя для него так, как никогда не делала этого прежде, и он лег с ней. Когда Ум Сулейм увидела, что он сыт и удовлетворен, она сказала: «О Абу Тальха, скажи мне, если люди что-то дадут взаймы какой-либо семье, а потом потребуют вернуть долг, следует ли членам этой семьи отказывать им в этом?» Он сказал: «Нет». Она сказала: «Тогда терпи и надейся на награду Аллаха, ибо ты потерял сына». Она сказал: «И он разгневался, а потом сказал ей: „И ты сообщаешь мне о моем сыне только после того, как я осквернился?“» После чего, после этого он пошел к посланнику Аллаха, صلى الله عليه وسلم, и обо всем рассказал ему. На что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Да благословит Аллах эту вашу ночь». Анас сказал: «И после этого Ум Сулейм забеременела. Через некоторое время посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, никогда не возвращавшийся в Медину ночью, отправился в какую-то поездку, и среди сопровождавших его была Ум Сулейм. Когда на обратном пути они приблизились к Медине, у нее начались родовые схватки. И Абу Тальха остался с ней, а посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, двинулся дальше. Анас сказал: «Тогда Абу Тальха воскликнул: „О Господь, поистине тебе известно, что я люблю вместе с посланником Аллаха, صلى الله عليه, когда он уезжает. О Господь, поистине тебе известно, что я люблю быть вместе с посланником Аллаха, صلى الله عليه, когда он уезжает и когда он возвращается. И ты видишь, что меня удержит от этого». А Ум Сулейм сказала: „О Абу Тальха, мне уже не так больно, поезжай». Мы двинулись дальше, а когда они добрались до Медины, схватки возобновились, и она родила мальчика. После этого моя мать сказала мне: „О Анас, пусть никто не кормит его грудью до утра, пока ты не отнесешь его к посланнику Аллаха, صلى الله عليه وسلم». И на утро я взял новорожденного и отнес посланнику Аллаха, صلى الله عليه وسلم. Адэкӏэ къыпытыр зэрихьар Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم а хъурмэ зэрыжьэдилъхьа ара къыпытым мокӏэ къыщыкӏуара федэӏуа псоми къывгурыӏуа ара зи гугъу ищӏыр хьэдисым. И шыӏэныгъэм теухуауэ дэнэ абы къыздихэщыр? Сыт хуэдэ псалъэухара абы теухуар? Щхьэгъусэр зыхуагъэшэч. Езы щхьэгъусэми и щхьэгъусэми шыӏэныгъэшхуэ зэрыхэлъар. Мыдкӏэ адрей щхьэгъусэми ар къыжриӏэу абы и зэриӏыгъар. Абдера. Ауэ ипэм къыщӏэддзэжынщи, къэзыӏуэтэжыр хьэдисыр Анас радиаллаху анхура. Анас и гугъу тщӏауэ щытын хуей. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и унэӏутхэм щыщу щыта, дэӏэпыкъуу и гъусэу. Абы къыжиӏэж, мыр абы къыщӏыжиӏэжыр Анас къыздэхъуар я унагъуэрти ара. И анэ Умму Сулейм, мис а Абу Тӏэлхьэ жыхуиӏэм, дэкӏуэжауэ щыта. Дэкӏуэжа хьэмэ дэкӏуа. Абы и хъыбарри зэрыдэкӏуэн хуей хъуа щӏыкӏэр Умму Сулеймыр Абу Тӏэлхьэм, Абу Тӏэлхьэ къыщӏэупщӏат жи Умму Сулеймми, уэ пхуэдэр жэуапыншэу къагъанэкъым, ауэ сэ уэ сыбдэкӏуэ хъунукъым, уэ муслъымэн диным уиткъым, муслъымэн диныр къапщтэмэ, сыбдэкӏуэнущ, жери щыжиӏэм, ар щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ щыта Абу Тӏэлхьэ и диныр къищтэн. Диныр къищтэ итӏанэ дэкӏуауэ щыта, мис а диныр къызэрищта мэхьри хуищӏауэ щыта. Абыкӏэ сыарэзыщ, жери. Муслъымэнхэм жаӏауэ щыта абы иужькӏэ абы нэхъ мэхьр ин, нэхъ мэхьр лъапӏэ зрата цӏыхубз щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, жаӏэу. Ани диныр къищтэныр. Мыдрей щӏалэ цӏыкӏуу зи гугъу ищӏым теухуауэ ар икӏи къыхощыж нэгъуэщӏ хъыбархэм де щӏалэ цӏыкӏу гуэр джэгуу Мадинэ бзу гуэр кърихуэкӏыу, бзум ириджэгуу иӏыгъыу Пейгъэмбари саллаллаху алейхи вассалам абы дэгушыӏэу щытащ жиӏэу къыхощыж. Абы и цӏэр е зэреджэу щытар Пейгъэмбар алейхи салату вассалам щӏалэ цӏыкӏум Абу Умейрт, Абу Умейр а бзум зэреджэр Нугъейрт. Мис абы щхьа Абу Умейрымрэ Нугъейрымрэ зэщхьщ, зыгуэркӏэ я жыӏэкӏэр зэтохуэри дэгушыӏэу щыта мо бзур кърихьэкӏыурэ ириджэгурэ лӏа ди гугъэт бзу цӏыкӏури, мор нэщхъейт мо щӏалэ цӏыкӏури. Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам абы дэгушыӏэу лӏо Абу Умейр Нугъейрым ищӏар жиӏэт. Къыщыщӏар сыт жиӏэу. Мис апхуэдэу Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам абы Абу Умейр, Умар цӏыкӏу и адэ жиӏэу ауэдэ кунье зэрыритами зыгуэркӏэ къыхэщкӏэ абы гъащӏэ кӏыхь зэримыӏэнур. Мис а Умму Сулеймэ Абу Тӏэлхьэ дэкӏуа иужькӏэ къахуэхъуа сабийра Абу Умейрыр. Мис апхуэдэу Абу Тӏэлхьэ фӏы дыдэу а сабийр илъагъуу Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам декӏуамэ зэ къэзгъэзэжу слъэгъуарэт ар жиӏэу мис апхуэдэу и нэ къыхуикӏыу и гу кӏэрыпщӏауэ мис апхуэдэ сабийт ар. Ауэ зы махуэ гуэрым мис апхуэдэу кӏуауэ къигъэзэжри мыуэдэу кърихьэлӏэжа. Къыздрихьэлӏэжам и щхьэгъусэм нэщӏ ист а махуэм. Абу Тӏэлхьи занщӏэу жриӏэну тегушхуакъым. Атӏэ нэхъ псапэ нэхъыбэ къригъэхьыну нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къекӏуэкӏа. Я унэм дэсхэми, щӏэсхэми, я гъунэгъухэми зымикӏи жевмыӏэ, сэ езым жесӏэнщ, жери. Мис ауэдурэ къекӏуэкӏа я хъыбарыр нетӏэ фызэдэӏуара. Ауэ дэ мыбы къыхэтхыну дызыхуейр япэрауэ шыӏэныгъэм теухуауэ, етӏуанэрауэ а Умму Сулейм жиӏэм, мо и щхьэгъусэм пцӏы хуимыупсу къэхъуам теухуауэ сабийр дауэ щыт жиӏэу къыщеупщӏу щытмэ, сабийр щэхущ. Иджы нэхъ щэху зэи хъуакъым, жери жриӏа. Икӏи ара зэрыщытар? Ара? Дунейм ехыжам и псэ хэкӏам абы нэхъ щэху зэи щыӏэкъым, лӏэныгъэм нэхъ щэху узыщӏын зыри щыӏэкъым. Пцӏы иупсакъым, атӏэ щӏагъыбзэкӏэ мис ауэдэу жриӏа. Абы зы къыгурыӏуэ, ауэ мыдрейм зым зы къригъэкӏыу. Абы зэреджэр хьэрыпыбзэкӏэ таурие, таурие е таърид. Мис ар щӏагъыбзэм теухуауэ, мис ар къэбгъэсэбэп мэхъу-тӏэ щхьэусыгъуэ гуэр щиӏэм и дей. Ауэ щхьэусыгъуэншэу къэбгъэсэбэпыныр мэкрух щыӏэ, мэкрух фӏыӏымэ. Щӏэмыфӏыр абы уесу щытмэ, хуэмурэ нэхъыбэми нэхъыби къыпӏэщӏэщӏэнкӏэ хъун, а пцӏы дыдэм уӏэбэнкӏэ хъун. Хьэрэми щыхъу щыӏэ, щӏагъыбзэр къэбгъэсэбэпыну. Хьэрэм щыхъур а щӏагъыбзэр къэбгъэсэбэпурэ зы мыхъумыщӏэ гуэр щыпщӏэм и дей, зыгуэрым и хьэкъ гуэр иумытыжыну е къытепхыну, зыгуэрым лей епхыну, мис апхуэдэу къэбгъэсэбэпу щытмэ, хьэрэм мэхъу. Мис апхуэдэу зэхэдзауэ къыбгурыӏуэн хуей а щӏагъыбзэм и ӏуэхур. Ара Ан-Нэуэуи жиӏэр щӏэныгъэлӏхэм жаӏащ, мыхьэнэ гуэр иӏэу щытмэ, щӏагъыбзэ къэгъэсэбэпыпхъэу щыщытым и дей. Абы мыхьэнэ гуэр къихьыну щытмэ, къэбгъэсэбэп хъунущ, ар ягъэкӏыну. Ауэ щхьэусыгъуэ имыӏэмэ, къэбгъэсэбэпынур мэкрухщ. Ауэ а щӏагъыбзэр къэбгъэсэбэпурэ хьэкъ гуэр, зыгуэрым и хьэкъ гуэр пшхыну е зыгуэрым и хьэкъ гуэр иумытыжыну щыту щытмэ, хьэрэм мэхъу жери. Мис ауэдэу уеплъмэ, абыхэм хуэгъэкӏуапхъэщ хьэдис зэмылӏэужьыгъуэу къэкӏуахэр. Хьэдисхэм яхэтщ дэ ар имыгъэдэхэхыу, мис ауэдэу щӏагъыбзэ къэбгъэсэбэпыныр. Хьэдисыр зи гугъу ищӏыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуэдэу жиӏауэ къаӏуэтэж. Абы нэхъ хиянэ, хиянэр анэмэтыншагъэ. Абы нэхъ анэмэтыншагъэ щыӏэ къыщӏэкӏынкъым, абы нэхъ ини щыӏэ къыщӏэкӏынкъым. Уи къуэш муслъымэным зыгуэр жепӏэу, уэ щыжепӏэкӏэ абы и фӏэщ хъууэ жепӏэр. Ауэ абыкӏэ пцӏы бупсу жи. Ауэ абыкӏэ пцӏы бупсу жи. Мис ар абы зы къыгурыӏуэу жи, уэ нэгъуэщӏ къибгъэкӏыу, мис ара щӏагъыбзэ хъужыр иджы. Ауэ ар зыхуэхьыпхъэр щхьэусыгъуэ щымыӏэм и дейра. Е Ибн Сирин, рахьимахуллах, цӏыхум пцӏы, пцӏы щӏиупсын щыӏэщ, псалъэм куэд ӏей хэтщ пцӏы умыпсу укърихэкӏыну. Ани псалъалъэм псалъэ куэд ӏей итщ. Зыгуэркӏэ зыщӏыпӏэ утыку уихуауэ щытмэ, укърихэкӏынущ. Аращи, пцӏым ущӏыхуэкӏуэн щыӏэщ. Мыдкӏэ щапхъэ зыбжанэ къэпхь хъуну, мыри зы щапхъэ щӏагъыбзэм теухуауэ нэгъуэщӏ щапхъэу. Мис а Абу Бэкр радиаллаху анху Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам щӏыгъуу хьиджрэ щищӏым щыгъуэ дэ къылъыхъуу щыта абы. Уеблэмэ ахэр къэзыубыдым мыуэдиз махъшэ иттынущ жаӏэу хагъэӏуауэ щыта. Мис апхуэдэу зыгуэр кърихьэлӏамэ, хьэрыпхэм щыщ гуэр Абу Бэкр къацӏыхут мо къыхуэзахэм, ауэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам яцӏыхутэкъыми, мыр хэт жаӏэу Абу Бэкр къеупщӏмэ, мыбы гъуэгур сигъэлъагъуращ, жиӏэт Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам щхьэкӏэ. Иджы пцӏы иупсаи хъуӏым абы. Гъуэгур сигъэлъагъуращ жыхуиӏэм къригъэкӏыр, сыт къригъэкӏыр? Алыхьым и гъуэгур сигъэлъагъу, сигъэцӏыху жиӏэурэ, мис ар, мис ар къипх мэхъу абы. Нэгъуэщӏуи Ан-Нахаи, Ибрахим Ан-Нахаи, рахьимахуллах, мис мыуэдэу жыӏэ жери а щӏагъыбзэм теухуауэ щапхъэ гуэр къехь. Зыгуэрым уэ жыпӏауэ зыгуэрым зыгуэр лъэӏэсыжрэ жыпӏа ауэдэу жиӏэрэ къоупщӏу щытмэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ сэ ар жысӏами жызмыӏами жыӏэщ. Алыхьым нэхъ ещӏэ сэ ар жысӏами жызмыӏами. Зэдей зэхэзыхым кӏуэ абы хъер гуэр хэлъу щытмэ, абдей жысӏащ жыпӏэрэ ууву щытмэ, абы псалъэмакъ къикӏыну, зыщрэ зэщыхьэжыну, зэбииныгъэ къикӏыну щытмэ, мис апхуэдэм дера. Алыхьым нэхъ ещӏэ ар сэ жысӏами жызмыӏами жыпӏэу щытмэ, укъыхэкӏынущ, абдей укъикӏыфыну утыкум. Нэгъуэщӏуи ар дыдэм жиӏауэ щыӏэ, уи къуэм, сабийм, сэ сщӏэ зыгуэр щебгъэщӏэнум дей, зыгуэр щомыгъэщӏэнум дей, кӏэныфет къыпхуэсщэхунущ жумыӏэщ. Атӏэ, ар пщӏэмэ, кӏэныфет къыпхуэсщэхумэ, дауэ уеплърэ жыӏэщ. Дауэ къыпщыхъурэ ар пщӏэуэ щытмэ, кӏэныфет къыпхуэсщэхумэ, жи. Мис ауэдэу щӏы, жи, пцӏы умыупсын щхьэкӏэ. Езым теухуауэ езыр унэм щӏэсу, ауэ зыгуэрым хуэзэну, ӏущӏэну хуэмеймэ, е зигъэпсэхуу е нэгъуэщӏу сэ сщӏэрэ ауэдэу щытми дей, жригъэӏэт унэм щӏэсхэм. Щӏэс жаӏэ къеупщӏу щытмэ, щӏэси щӏэмыси и гугъу имыщӏу, мэжджытым къыщыбгъуэтынущ ар, жиӏи жеӏэ, жи. Мэжджытым дей ущыхуэзэфынущ, жери. Ауэдэу жаӏати, ӏукӏыжт. Аш-Ша'би ари щӏэныгъэлӏхэм ящыщу щыта, тӏэкӏуи гушыӏэ гуэри хэлъу щыта, абы теухуауэ куэд къаӏуэтэж. Абы я унэм, я пщӏантӏэм дей иритхъауэ, хъурейуэ къипхъыхьауэ мыуэдэу иӏэт жи зыгуэр. Ар ауэдэу къыщӏритхъар зыгуэр къыщӏэупщӏэ хъууэ щытмэ, и унэм дэсхэм яжриӏэт. Щӏэс, дэс жаӏэу щытмэ, Мыбдей, мыбдей щыӏэкъым, мыбдей щыбгъуэтынукъым ар, жефӏэ, жи. Ани а мыстым дей иуви, а къэстхъыхьам дей иуви, мис ауэдэу жеӏэ, жери. Нэгъуэщӏуи уигу къэкӏыжхэм щыщщ имам Ахьмэд рахьимахуллах и зэманым щыгъуэ а Къурӏэныр къагъэщӏа, къамыгъэщӏа жиӏэм теухуауэ псалъэмакъышхуэ абы къыщрахам щыгъуэ. А фитнэм мис ауэдэу щӏагъыбзэ къагъэсэбэпурэ къыхэкӏа щӏэныгъэлӏхэм щыӏэ. Фигу къэкӏыжра? Анзор, фигу къэкӏыжыт-тӏэ? Ӏэхъуамбэ игъэлъагъуэрт. Дауэдэу? Инджылыр, Тэурэтыр, Къурӏэныр мы щыр къагъэщӏащ, жаӏэ, нэхъапэм щхьэ. Тэмэм. Нэхъапэ аращ къригъэкӏыр. Тэмэм. Нэгъуэщӏу мы дыкъызэджа хьэдисым къыхэпх хъунур Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым и дуар Аллахьым ӏихыу зэрыщытар, и бегъымбарыгъэми щыщщ ар. Мис а Аллахьым мыбы я ӏуэхум берычэт къыхэлъхьэ, жери пэж дыдэу я сабий къахуэхъуам берычэт къыдэкӏуа, къызэрыдэкӏуа щӏыкӏэри мыкӏэ Ибн Уейнэ къыжиӏэж. Сэлам. Лӏо жиӏэрэ? Абы къалъхуа сабийм, а Абдуллах зыфӏащам, и сабийуэ дунейм къытехъуащ. Бгъу псоми Къурӏэн къащтауэ. Къурӏэным гукӏэ ящӏэу, Къурӏэн зэрахьэу, Къурӏэн ӏыхьлы жыхуаӏэхэм щыщу. Мис ар хъерышхуэщ, дауи икӏи. Нэгъуэщӏуи сабийм цӏэ дахэ, Аллахьым фӏэфӏ цӏэ фӏэпщын зэрыхуейр мыбы къыхощ. Абдуллах фӏища бегъымбар алейхи сэлату уэсселам сабийм. Абдуллахрэ Абдуррахьманрэ аитӏум нэхъыфӏу щыӏэ, нэхъыфӏ Аллахьым илъагъу щыӏэкъым, жери хьэдисым къыщокӏуэ. Мис абы ещхьу, е бегъымбархэм я цӏэ, е сахьабэхэм я цӏэ, мис ауэдэ гуэр фӏэщын хуейр сабийм. Мырамэ, хамэ щӏыпӏэ къикӏа щыщрэ хамэ цӏыхухэм фӏащ цӏэ гуэр сабийм щӏыфӏэпщын щыӏэ, уеблэмэ хьэрэм мэхъу ар. Джаурхэм фӏэкӏа фӏамыщу цӏэ гуэр сабийм епту щытмэ, хьэрэм мэхъу. Абыхэм зезыгъэщхьыр абыхэм ящыщщ, жери жиӏащ алейхи сэлату уэсселам. Нэгъуэщӏу мыбы къыхэпх хъуну Ибн Хьэджэр рахьимэхуллах жиӏауэ щыӏэ, цӏыхум цӏыхум нэхъ тыншщэ и ӏуэхур зэфӏэкӏын пэтрэ нэхъ гугъур къыхихыну зэрыхуитыр, жери, нэхъ гугъур къыхихыну зэрыхуитыр. Ар дауэ, дэнэ къызыхэщрэ? Тыншщэ зэфӏэкӏынут, нэхъ тыншщэ икӏи хуитт ауэдэу ищӏэну, ауэ ауэдэу имыщӏу нэхъ гугъур къыхихащ, ауэдэу пщӏэ зэрыхъунур мыбы къыхощ, жери. Дэнэ ар къызыхэща? Нтӏэ, ар лъэныкъуэ. Абдей занщӏэу жриӏэу тыншу зэфӏигъэкӏыфынут. Ара? А къомыр къримыгъэкӏуэкӏыу. Нэгъуэщӏ дэнэ къызыхэщ? Зыщӏыпӏэ ежьауэ къыщыкӏуэжым, мо цӏыхубзыр къытехьэлъэ хъуащ я сабийр. Мис абдей а къыщытехьэлъэм щыгъуэ къэувыӏэу абдей Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам и гъусэу къыдэмыхьэжу къэнэфынут ар, хуитт къэнэну, ауэдэ хуитыныгъэ иӏэт а щхьэусыгъуэм теухуауэ, ауэ къэмынэу, къэмыувыӏэу тӏэкӏу нэхъ щхьэщыкӏ щыхъум щыгъуэ я гъусэу къыдыхьэжа Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам къыкӏэрымыхун папщӏэ. Мис абыи къыхэпх хъуну ар. Нэгъуэщӏуи мыбы къыхэщар жэщым Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселамыр къахыхьэжу зэрыщымытара унэм щӏэсхэм. Абы и щхьэусыгъуэри хуэмыхьэзыру къахэмыхьэжын папщӏэ. Апхуэдэу къахыхьэжрэ езым зыхуэмей гуэр илъагъуу щытмэ, абы псалъэмакъ гуэр къикӏынкӏэ хъун. Икӏи абы хуэсакъын хуей цӏыхур. Кӏуэ, жэщ махуэ иӏэкъым къапщтэу щытмэ абы. Ауэ зэуэ щӏыпӏэ къикӏыжауэ уатеуэнур игъэдахэ. Ауэ жэщми укъэкӏуэжу щытми, укъызэрыкӏуэжыр ящӏэу щытмэ, ящӏэу щытмэ, ягъэ кӏыну псори зэлъытэжар уатемыуэнра, зыгуэр ядэслъагъун, зыгуэр къэсщӏэн, зыгуэр къыщӏэзгъэщын жыпӏэу, мис ауэдэ мурад уиӏэу. Абы зэи фӏы къихьынукъым ауэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ. Нэгъуэщӏуи мы хьэдисым къыхэщар сабийр къалъхуа иужькӏэ япэ дыдэ цӏыхуфӏу ябж гуэрым и дей пхьыуэ хъурмэ щабэ ищӏу и ӏупэм лъигъэӏэсын, зэщ и бзэгум лъигъэӏэсын, япэ дыдэ ар и кӏуэцӏым ехыныр мыбыи къыхощ. Ара? Хъурмэ нэхъ къыщӏыхигъэщыр хъурмэ муслъымэн цӏыхум иригъэщхьу хьэдис щыӏэ. Итӏанэ хъурмэм узыншагъэ теухуауэ щыщымыкӏэ дохутырым къыщӏагъэща теухуауэ щыщ сэбэпынагъ куэд пылъщ. Мис ахэр зэхэлъу къапщтэу щытмэ, хъурмэр абдеж дей къыщӏыхэщыр къыбгуроӏуэ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм.